আমরা ঠেঙ্গা চরও বলি, গাঙ্গিরা চরও বলি, ক্যাংরা চরও বলি। ওইটা, ওই দিকে একটা চর আছে, এটারে বলে আঙ্গুইট্টা চর। মানে আমরা তিনটা নাম বলি চরটারে। হ্যাঁ, প্রতিদিন আসি স্যার। এখানে বর্ষাকালে কি অবস্থা থাকে? বর্ষাকালে স্যার, চরের ধরেন তিন ভাগের এক ভাগ ডুবি যায়, আর দুই অংশ থাকে। এখানে তো স্যার এখনো অনেক সরকারি অনেক ক্যাম্প ট্যাম্প মানে হইতে আছে স্যার। Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya bái boin ókkol? Acá gorír tuáñra beggín gom asó. Alhamdulillah, añíyo gom así. Añí Sayon Cá. Aijja yó arekkán video loiyóre házir óiyi Rohingya báindor muúntu. Ze video gán hár uggúa Rohingya báindottu, bóinaindottu, hás gorí Bangladecót asó de refugee manúic ókkolottu e ziníssán bicí zorurot foribó. Hé hísafe aijjar video loi házir óiyi. Yián kiyán hoilé ehón añárar refugee báindor hálot hondilla soler beggíne hoói faro. Ehón Rohingya refugee ókkolóre diyán rastar mazé félai diyé. Ekkán rasta óiye dé Bormát, ar ekkán rasta óiye dé ziyán doriyar mazé ekkán Rohingyalla kemp baindé, ziyánoré Basenca Sor buli hoó, ziyán ekkán dhiya uiththé deri ekkán sor uiththé dé, héçe Rohingyar refugee ókkolólla buli kemp baindé. Yián añárar zedúkkun Rohingya refugee bái boin asé, hítararé ze ekkán tuáñrálla kemp baindé, kemp yián hon zagat baindé, híyanot za foribó né, zailé munaseb óibo né, náki noóibo, yiánor babute tuáñráre video sáñte cúndor gorí tofsilor sáñte daháibolla kucíc goríyum. Ziyánor mazé nizoré nize ekkán fáisala loi faro dé, yián tuáñráre daháibolla kucíc goríyum. Ki doriyar mazé ze Basenca Sor asé, yiánot ki zaiyum náki nozaiyum, nize baze fáisala loi faro fán. Aijja tuáñráre video ibá daháibolla sair. Foóila cúrut Basenca Sor zibá hoór, ibá uggúa endilla sor, zibá tuáñra cúrur mazé fúni faijjó, tin borator ek borat dhufi zagói, dui borat fúana táke. Ziyán BBC-r report, kemp híyan banaiyé dé zaga yían hondilla accíl, yían tuáñra dekór. Zaga yíanoré ehón Ruháingaré rakíbolla buli hondilla goijjé, hoddúr torki gorí héçe kemp ókkol baindé, yían tuáñráre daháibolla sair. Ze zagagánor boc óiye dé 20ttú 25 bosór, sorgúa bóri uiththé dé 25 bosór, 20 bosór héddur limit. Hé kemp híanor bútore Ruháingalla ki ki jinís ókkol banaiyé, yían tuáñráre video sáñte daháibolla sair. Hé kemp yían hondilla accíl, yían tuáñra dekór. Kemp híanot zaite 3 gónta but sola foré, ze eggúa BBC-r riportare hoitó saádde, 2 gónta solonor baade yó honó dahá nái ziyán Ruháingalla kemp baindé. 2.5 gónta, 3 gónta tokoriban hótom onór baade zaga yían dahá zar. Zaga yíanor mazé zaiyóre fura zaga hoddúr asé, yíanoré BBC-r riportare daháibolla saár, zaga yían hoddúr torki óiye, yían daháibolla saár. Ar ze zagagánor mazé riportar uggúa zaiyóre dahár, yían óiyede sóbse beggúlinottún aró usol zaga. Tóile ehón zaga yíanoré Ruáingga rifuji ókkol zeéñtte Bangladecór mazé becá-becí aáigiyé goi. Tóile Bangladecí manúicor fúañrattí Ruáingga ókkol mili zargói buli hoóiyoré, Ruáingga ókkolóre rakíte mockilór héen hoóiyoré, Cinar modot loiyoré kempmán banaiyé dé tuáñra dekór. Ze kempmánor mazé gór ókkol banaiyé, Ruáingga ókkol táki fare fán, héndilla bilding ókkol banaiyé, ziín tuáñra vidiyór mazé dekór. Hé kemp yían ze uggúa duniyair mazé sóbse zalem ódde, Bormár hókumotottún aró zalem óiye dé, ze uggúa Cina goórment asé, hé zaleme Ruáingga musolmanoré Bangladecór mazé doriyar mazé rakíbolla buli foicá horí modot gorí Ruáinggalla kemp ókkol bañdíbolla buli Cinar torfóttu entezam gorí diyé. Ziyánor mazé 1 lak Ruáinggare rakí faribóu dé, hé dur gór baindé, ziyánor mazé 125án lamba lamba gór banaiyé. Ze uggúa management assistant director híbar interview mutabek yián zana zadde, héçe ze lamba lamba kemp ókkol banaiyé, kemp héndilla ekkán kempor mazé ek dhákottú añcthuwá añcthuwá duwá dui añctho 16 femili añçibóu. Héttor zaga. Iín kiyólla hoóa forer en hoilé, hár uggúa Ruáingga báiyainde yián zani faro fán, zaga yíanot añáráttu zailé munaseb óibo né náki noóibo, zaga yíanor mazé tuáñra táki faribá né náki nofaribá, jinis yián tuáñra nizoré nize buzí faro fán, tuáñrare aijja vidiyo ibár sáñte jinis yián buzáibolla sair, ziyánor fáisala tuñí loi faro fán, honíkkaye tuáñre zobodostí gorí loi zadde yíanor mazé ót nofaiyóre aiccí dé, héndilla ekkán cékayotot noforo fán. Zedún Ruáingga rifuji báiyain asó, honnúa foore zaga yíanot 1 lak loi zaibóu hoódde, hé limitor bútore hon femiliwá foore, honó sikiuriti nái. Híanolla buli zar fáisalagan te loi faro fán, Ruáingga báiyaindóre kemp iín daháibolla sair, iínor hoddúr cánti faiba, ocánti faiba, hoddúr sóhulot faiba, hoddúr azadi faiba, hían tuáñrare daháibolla saidde, táke nize baze fáisala gorí faro fán, zaiyum edde nozaiyum. Tóile management assistant directoror hotá mozin gór yíanor 120án lamba lamba gór banaiyé, zeçé faní uçédde óile fañs thalar dóre 20ttú 25án bilding banaiyé fañs thalar dóre, ziín tuáñra dekór. Héçe bútore lamba gór ziín asé, gór híinor mazé añcthuwár dóre 16wá femili táki faribóu, ek dhákottú añctho femilir dóre dui dhákottú 16 femili táki faribóu lamba bañcá gór híinor mazé. Héçe bútore diyán boushána banaiyé, ekkán boushána añctho femiliye estemal gorí fare fán, arekkán boushána añctho femiliye estemal gorí fare fán. Héçe bútore maiyafuainde dúa fala gorí fare fán zaga banaiyé, dini sáiçottu estemal gorí fare fán. Héçe bútore manúic ókkole ziraibálla bóli zaga ókkol banaiyé, zeçé morotfuaindór dúa fala, héinla gaa gusól dúa, héndilla ze honó ekkán dúa fala gorí fare fán, añctho fémilir dóre 16 fémililla bóli ekkán lamba gór hínor bútore zaga banaiyé. Zaga yíanor mazé boushánar mazé zaiyóre tuáñttú dúa foredde yían mazé dúi dai, ze boushána banaiyé yían mazé rañdí bari, tuáñr ze tákibar rum asé héçe zaiyóre háigoi faribá de. Héndilla sistem goríyoré tuáñrálla banaiyé dé ze kemmun Cinar torfóttu modot goríyoré banaiyé, híin óiye dé óde óde hodún ziyólhána, ze ziyólhánar sistem Cainar mazé Ugír musólman ókkolóre zendilla gorí kemp banai raikké, ekzekt héndilla goríyoré kemp ókkol banai raikké, ziínor mazé Ruáingga rifuji 1 lákoré rakíbar plain banaiyé. Héçe endilla noó de, tuáñre ze kamrá diyé, uggúa diyé, duwá diyé, kamrá héçe bútore tuáñlla boushána alok nái, héçe bútore tuáñlla gusólhána alok nái, siríf añctho fémililla alok alok gór diyé, añctho fémili híin beggíline diyán boushánar mazé rañdábara gorí faribá, diyán dúa fala goríballa zaga banai diyé héçe dúa fala gorí faribá, héndilla sistem gorí banaiyé ziín hás gorí Saudi Arobor mazé báiyainde hoói faribá, hójor moidanor mazé morotfuaindólla alok thoilet ókkol banaiyé, héndilla maiyafuaindólla alok thoilet ókkol banaiyé. Ekzekt héndilla goríyoré kemp iín Ruáingga rifuji ókkolólla bóli banaiyé. Tóile lamba gór híinor mazé añctho fémilir dóre 16 fémili táki faribá. Mazé hále sairó dhákottú kemp ókkol banaiyá, sair kuinna gorí goríyoré banaiyé, héçe bútore mazé ekkán zaga asé, yían kélaibár math hísafe hítara héndilla hoór. Héçe mazé hále saidhottú fañs thalar dóre ekkán ekkán bildhíng asé, ze bildhíngún faní uçédde óile héçe sára loi táki faro fán. Yíanolla bóli zaga yían hoddúr hefazot asé, hoddúr hefazot nái, hár uggúa báiye zani faribálla bóli jinis iín tuáñráre daháibálla saáidde. Yár hoddin age uggúa riport baáir óiye, ze riportá tuáñra beggíline dekí faijjó, fúni faijjó, uggúa DW Newsor uggúa hóboror riportar maiyafua kemp yíanor mazé zaiyoré císin ókkol Ruáinggare rakíbo de zaga yían fura duniyair muúntu tulí dóijje. Zaga yíanor mazé rifuji ókkol zaiyoré táki faribó né nofaribó, héçe rifuji ókkolólla ki ki sóhulót goijjé, yíanor babute fura duniyare riport zanaiyé. Híbaye hoitó saádde zaga yían saité becá-becí cúndor. Bicí boro súal óiye dé, doriyar mazé kemp óiye, zaga yíanolla bóli honíkkaye ummid gorí nofarér, zaga yíanor mazé manúic rakí faribó de yían. Bangladecór hókumote UN ottú modot saár, UN or razinama saár, ziyánor mazé rifújire loizaiyóre rakíbolla. Tóile zaga yíanor mazé Ruáingga ókkolóre soñi goríbolla bóli armi ókkol asé. Fottí goliye goliye CC kemera ókkol asé. Híyar sairó dhákottú Ruáingga ókkolóre kéti hola gorí hái faribár zaga ókkol dahár, ziínoré tuáñra eçé vidhiyór mazé dekór. Héndilla kura háñc fali faribólla zaga ókkol dahár, zeçé kura háñc faliyoré háñc urai dahár. Zeçé Ruáingga ókkolé mas ókkol saái siti hái faribá, héndilla zaga ókkol dahár. Héndilla goru moóic ókkol fali faribá de, hé dur sóhulot Ruáingga ókkolóre dahár, ziyánor mazé Ruáingga razi óibolla bóli becá-becí faida ókkol dahár. Héçe bútore Ruáingga ókkolé ál các gorí hái faribá de, endilla yó dahár. Ziín tuáñra vidhiyór mazé dekór. Tóile yián hoitó saidde, ze zagagánor mazé but loi zaite 3 gónda sola foré, hé zagagán tin borator ek borat dhufi zagói, dui borat baki táke. Tóile zaga doró óiye bóli yían amá bildhíng tuli faijjé, kemp bañdí faijjé. Héçe zodi honó faní hañzi uçé dé óile, ze faní hañzi Bangladecór bukor uore uçé, ze Bangladeccán sobse ekkán duniyair mazé nisor decór bútore Bangladec. Hé deccán ahéri uore asé dé zagar mazé foijjonto baricár hálotor mazé Bangladec oddók dhufi zagói. Héndilla ekkán decór hañsar mazé ze uggúa dhiya uiththé, dhiya híbar mazé Ruáingga rifuji ókkolóre rakíbolla hoór, ze zagagán honó hefazot nái, ze zagagánor mazé honó zodi tuánor abosta óile, héndilla zodi baricár mousumor faní hañzir hálot óddo óile, fañs tala bildhíng hín dhufi zaibar honó ekkán geranthi nái de, hámaha dhufi zaibou de yíanor geranthi. Kiyólla? Zaga yían ekkán doriyar mazé de hétolla. Tóile ar honókkán hálot hóraf óiye héen ódde óile, hé rifuji gunóre arekkán zagar mazé thenesfar gorí loi zaite, ze zagagánor mazé loi zai nofaríbou, rifuji gun híyot mori zaibói. Ze zagagánot aite 3 gónda, zaite 3 gónda, 6 góndar zodi zaga koros gorí faro dé óile, ze honó zagar mazé adá góndar bútore faní uçé dé hálot asé, 1 góndar bútore faní uçé dé hálot asé, hé zagagánor mazé 1 lak keéngorí Ruáingga rifuji ókkolóre rakíbolla bóli Bangladecór hókumote saár, yían hoói nofarí. Ruáingga ókkolólla bóli diyá rasta Bangladecé edde Bormáye yá fura duniyaiye toiyar gorí raikké, óile Bormát repatriation ói zaa foribó, noóile Bangladecór ze doriyar mazé Ruáinggalla kemp banaiyé, hé kempot zaa foribó. Bangladece yián mani loiyé dé, repatriation zodi wái nofarér héen óile, zedún e Bangladecór héinla geramir fúañre manúic ókkol golaiyá asé, manúic iínoré 100% lari félaibó, ziyánor mazé honó decór, honó duniyar razinama hítarattú nolagibó. Hítara bare bare duniyaré yián hoói dedde, añárattú zeddúr gorón asé, añárattú zeddúr hoón asé, héddúr añára hoói félaiyí. Añárar zimma fúrai giyé goi. Ehón ze fáisala loó foré, yían Bangladecé loibó. Hondilla loibó héen hoilé, zobodustí gorí kessú Bormár mazé repatriation goríbolla kucíc goríbo. Zeddúr di fare héddúr dibó. Ar kessú 1 lak maincóre eçé doriyar soror mazé, kempor mazé rakíbo. Ar kessú manúic sibi dóri rakíbo, ziínoré gíra di fare, soñi gorí fare, zendilla gorí fare, héndilla gorí rakíbo. Ze rifuji ókkol aste aste neeliyóre duniyair kunar mazé góli zaibói, ziín Bangladecót homi zaibói. Héndilla ekkán zagar mazé rifuji ókkolóre rakíbolla saádde, híanolla bóli hár uggúa báindore yián daháibolla saáidde, zaga yían hondilla zaga de tuáñra dekór, zaga yíanor mazé hondilla kemp banaiyé de híin tuáñra dekór, zaga yíanor mazé tuáñrálla hoddúr sóhulót asé de yían tuáñra dekór. Ze sóhulót Cinai aijja musólmanoré bañdí raikké, héndilla gorí bañdí rakíbar ekkán kemp, ze kempor mazé zaiba adde nozaibá, tuáñra hár uggúa báiye, hár uggúa femiliye, tuáñra nize nize fáisala loi faro fán, tuáñrare vidiyo ibá dahá zar. Kiyólla buli hoilé, kessú rifujir zimmadar ókkolóre loizaiyóre daháibo, yá hítararé honókkán sibor tole félaiyóre rifuji manúic ókkolóre loiza forede héndilla mojburir hálot goríbo, ziyánor mazé mazí ókkolé tuáñrare sabsisti dibo de, yíanor mazé tuáñra zaiyum edde nozaiyum, yían tuáñra fáisala loi faro fán. Ar ekkán ziyán Bormár mazé ziyán repatriationor hotá Bangladece hoór, yíanor mazé Bormáye honó hotár waranti nodedde, Rohingya rifuji ókkolóre yá citizenship dibar hotá hoór, yá hítarar ze honó torfe honó ekkán Rohingyar dawa gorédde, Rohingyaye ziín dawa gorér, honókkán dibollá toiyar nái. Ekkán dibollá toiyar asé, ziyánor mazé Bangladec kúci óiye, ziyánor mazé Bangladece yó razi óiye de, Rohingyare sef sikiuriti dibo de, híyanoré Bangladec razi óiye. Rohingyare sef sikiuriti hondilla dibo de, yían Bangladecor zedún dhaidhor manúic ókkol asé, yíanoré hoitó saidde, murubbi ókkolóre hoitó saidde, Rohingyar honókkán dhimanoré nomaner. Siríf ekkán dhimanoré kiyólla maner, ze dhimannán sef sikiuriti di faribó buli hoór, hítara bicí cánti gorí nirafot táki faribó buli hoór. Yíanor men rakí faribár rizen óiye de, Rohingyare Rohingyar zagat nodibó, Rohingyare zendilla kemot golaibó, héndilla kemor mazé hótom gorí félaibó. Ze kem aijja Aikkafor mazé 7 bosór furai zargói, héndilla hálotor kem Rohingyare sef sikiuriti dibo hoódde, hé kemor bútore golai, sarékultu fulic fára di, héndilla gorí sef sikiuriti dibo hoódde. Honókkán Rohingyar dhimanoré nomaner, Rohingyar loi hotá hoibólla hítara nosár. Ze zagagánor mazé Rohingyattu hotá hoón, Bangladec edde Borma, dini decór mazé rifuji di feçáibar hotá sola de, héçe bútore Rohingyar hotá tákon nan, yían óiye de sobse Rohingyar hókkor bútore. Ze hókkan aijja Pakistanor presidente dawa gorér, ziyánor hók Kacmirolla asé. Yíaiyó Kacmir edde Pakistan edde Indiyar mazé hále zekkán problem óiye, héçe bútore Bangladecor mazé edde Bormar mazé Rohingyar loi héndilla problem yían óiye, ze Pakistan edde Indiyar mazé zendilla muckil óiye, mazé hále Pakistane foreign minister zibá asé, híbaye dawa gorédde, dini decór mazé muckil óiye de Kacmir. Dini decór mazé Kacmiroré raká foribó. Ziyánor mazé Kacmiror hókkolla zendilla tarár sohulot asé, héndilla tará magiyóre añára dini decór mazé hále mili zuli táki fari fán, tarár hók tará fa fán. Exact héndilla, héndilla, exactly Bangladec edde Bormar mazé hále muckil foida óiye de Rohingya. Tóile Bormar edde Bangladecor mazé hále zedún hotá óibo Rohingya ókkolóre loizaibólla, héçe bútore Rohingyar hotá Rohingyattu hoi fara foribó, Rohingyattu ki lagedde híin Rohingyattu dawa gorí fara foribó, héçe bútore mili faribó de. Bangladec edde Bormaye miliyóre zodi Rohingyar loi hotá hoiyóre rifuji ókkolóre dibolla nosaádde óile, na Rohingyaye hók faibó, na Rohingyaye decitta boni faribó, na Rohingyaye nizor zagat zai faribó, na Rohingyaye oinno honókkán hók faibó. Honó hók nofaibó, zendilla sef sikiuriti dibo hoór, yíanoré Bangladece biccác gorédde, yían Bangladecór ekkán becá-becí golot buzá buli aññí eggúa Ruáingga cóñço maincé hoitó sair, ze sikiuritigán Bormáye dibo buli hoór. Oinno honó dhimán nomaner. Hámica hotár mazé, riputhor mazé Bormár hé saidhottú hoitó saádde, hámicallá hítara héfazot tákibo, hámicallá hítara nirafot tákibo. Yían Bangladecór hókumotóre hámica hoór, ze hotáganor mazé Bangladecór A K Abdul Momen, zibá foór ministar asé, hotá yíanor mazé híbaye razi óiye dé, yían ekkána gorí aññí tuáñráre fúnaibollá sair. Myanmar আমাদের সাথে এগ্রি করেছে তাদের safe and secure and dignified return. ওরা ওখানে গেলে নিশ্চিন্তে থাকবে, সেটা তারা আমাদের, এবং ফ্রি মোবিলিটি। Yían óiye dé tuáñra fúni faijjó, yían óiye dé Bangla BBC-r riport, ziyánor mazé A K Abdul Momene intarviu diyé dé, intarviur mazé hoiyé dé hotá, ze hotáganor mazé biccác giyé sef sikiuriti Ruáinggalla di faribó dé, dibo dé, yíanor mazé Bangladecór hókumot razi óiye dé yían becá-becí golot óiye buli yían hoitó mone hoór. Ze Ruáingga ókkolólla honókkan dhimánore nomaner. Aijja hé Bormár hókumote Ruáinggare héfazot rakibó hoódde yían bilkúl óit nofaré. Yíanollá buli hotá bicí lamba óileyo Ruáingga báiyaindóre yían hoitó saidde, ze ekkán duwá rasta tuáñrálla ektiyar goijjé, óile Bormár kemot golon goi, noóile Bangladecór doriyar mazé golon goi. Ziyánor mazé añárar murubbi ókkole hoóde, jan táile jahan. Hé hísafe janor forba goríba buli acá gorír. Zulúm háileyó, tokolif faileyó, saái suti zimma nizorgán nize loiba buli acá gorír. Acá gorír añár hotá zedún báiyainde fúnor, hár uggúa báiyainde Ruáingga rifuji ókkolóre foóñsaiba buli acá gorír. Ziyánor mazé hár uggúa báiyainde zar zimmadarire te adai gorí fare, zar fáisalaganore te loi fare, zaiyum edde nozaiyum, yíanollá buli zagagán tuáñra dekór. Tóile yíanollá buli hár uggúa báiyainde honíkkar precaror mazé noforiyóre nizor fáisala nize loi faro fán hár uggúa báiyaindór hañsé vidiyo daháibollá kucíc goijjí. Yíanollá buli honó uggúa báiyainde zodi ciyar goró, hár uggúa báiyainde nizor fáisalagan nize loi faribó buli yíanor ummit loiyóre házir óiyi. Zodi hotár mazé kissú bec kom óile maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.